Non neli kedo ke dak netum Duarbagori, Dadhora PS. Sub center pulote, nelitum along nangcheng hoihoi, batai kethom choklo dei. La second time abang apotlo ho. La second time abang apotlo, lata nangpatangte nangchongthui chot. Si non last la non BJP, non BJP kedobom la BJP asorkar nangkekim apai langdamthulo na dei. Neli nangpaklang-ikpo. Ta haladak nanglang bengon, neli nangpaklang-ikpo. Ahok, ahok he pusita. Neli kipudamji abang ke lapu henlo jo. La Dadhora Hospital. Netum akar-i akenangsot ke non pen chot kalilo. Asorkar, sorkar angbong ata netum ke ar-ilo. Lapen nangkim ta nangkimlo. La non abang ke aisa ke phong thom nangkechok an aporlo jo. Lasi aphrang nangkekim humni ta ini si netum aphan ke pilo ning nangparong dakdaklo, ning parong naklo. Ako non amat ta kachekoi seroi lo ne kopi ne angsong asor bang netum chinine sita netum rong aso atum ke akar-i ke netum ke tang nangpo la anvetlo. Chu kedamtang aphong ta dak netum Dadhora Dipluso arat atum hadak an vanglo, laso nangkechakdun abang ke chiklo jon thom angbong nangpatangpo pu. Anke lapen ako alom o adim akompan pini nangpan ma ha chedamthujui. La pulo tangte netum abang ke akenangsot netum akedorkar abang kavedetlo bonte. Nelitum ke lapu alam vangvelo, lapu alam vangvelo. Netum abang ke kar-i hospital pen ajoine pen hospital abang ke tang nangpo la anvetlo. Netum ke party alam pudam thai avelo. Netum ke party hai nangji pulo BJP nangpahaidunlo. Lasi non ke netum abang ke kenangsotlo, hospital abang ke tang nangpo. Athe kopi apot ma la abang ke dak tiniali ho, ahem ke nangchengkram abang nangpachejongrin pu ja abang ke netum ke chechak chelo lapen ar-i ingtungtelo ason abang ke netum ke. Tang nangpo netum ke kesokun-e dak chelanglong nangpo. Athe delong pen nelitum ke mission putali ningkan abang ta kesokun-e kan abang ta netum ke rata pensi kecharchong lapen netum keso chelang hadak apor ateng kelit longle pensi arong achevoi nang atum hajar hajar lo. Lapusi netum akar-i ateng pulo abang te netum nangpatang serang lo. Nangtum akethek kiri atum. Nangchoningri alam abang helo neli phin pen pu ma ke BJP avelo, Congress avelo. Aphrang ASDC akai ta, ASDC aphan nangpahai ta Karbi arat lo. Lapen Congress arat, Congress akai ahut ta, Congress aphan nangpahai ta Karbi arat lo. Non BJP aphan nangpahai ta pilo Karbi arat lo. Lapusi netum ke akar-i netum nangpahai pen netum kelong nangji aron ateng abang ke netum lahai henlo. Itum bangphutin aphan tangka poisa nangpi-o tu, aning bang tu, oh, ha nangpi-o tu, netum lale kar-i kali. Netum akenangji ke la sub center hospital kesokun-e kachelang abang ke netum ke. Ajat kesokun-e tame netum ke dak chelanglong nangpo pu akar-i ajoine si netum ke election aphong tin ta nangpahailo. Athe ke amonit ke nangtum chelar vangve mati di. Aphrang a Congress ahut ta laso a-Karbi amatlo. Lapen ako ASDC vangthulo, ASDC ta la amatlo. Congress vangthulelo, Congress ta la amatlo. Lapen non BJP ta he la amat lelo. Amonit ke nangtum chelarlelo mati ako asorkar si lar cholo ke. Nangtum nangpatangji aning hang, Karbi akhei aphan chinghon aning hang le pute. La ke nangpatangpine pusi neli kechoningrilo. Neli ahin pen pudamji abang ke lahelo. Akaprek atum nangpulo, nangtum lahai aphan ta paklang ra, nangtum YouTube along tame, nane media along tame pitha mati pusi netum aphan nangtoi abang adu. Lapusi netum ningje ingtungte, sita pini ke neli ningje nangkoklo, athe kopa non ta tangtedet pulo tangte ketang-et si heri nangji aporlo, sita tangtedetlo. Apotsi kopi kosonsi netum aphan dak netum Dadhora Dipluso akar-i aphan nangpaplengplelo ma pusi neli ke nangtum kethe keding aphan nangchoningri nangchoninglang. Lahelo. Netum Duarbagori sorkar non ke BJP. Si dak netum Dadhora Tiniali. Ai non ke sub center nangkekim. Bang pusar sar palamthe doti. Ai bang pucho mangpi kangni. Si la chomangpi kangni ke athak chidipring arum pangkokplin. Si loti samepi ai bang loti dam ajagri. Hospital pu chijongrin. Si nangkimrang re ta kali, kimrang le patang ta kali. Ai chitang iseng ve oi ijin pu alam dolang. Nang ekim kedet ta kali, nang ekim le patang ta kali. Kedam abang taitin, kevang abang taitin, bang pachejongrin. Ipu te kopulo don atum ho, neli ke ning bang samse, lapen ning ta rongre. Athe nangpatangtedet ke, nang ekim kedet ta kali. Nangpahek hoi, ma po jar ke pulo.